Terima kasih, terima kasih. Biasa, asal ada pertama juga diteprokin kayak burung dara. Enak bener kalau ada hiburan mah. Jadi kita sama ngantuk jauh. Sebab kalau kita hiburan ada mah ongko awet muda, ongko. Sebab tanpa hiburan lamun yang lamun melongo sakit gila dah. Tapi kalau kita ada kaset mah sedikit-sedikitnya pikiran yang lagi bingung hilang, pikiran yang lamun habis. Biarpun nggak punya beras juga tetap aja kita kelaparan. Ya tapi ya pokoknya mah orang mah asal rajin usaha, rajin ikhtiar juga nggak bakal lah jauh kelaparan dah. Ya lagi saya habis nerima duit berapa ratus. Anak saya mana habis dibawain duit kabur lagi nih. Enak banget dah. Saya ingat-ingat. Jadi sama juga dikata nipu, ya bukannya nipu, ini bocahnya nih. Ya syukur si anak saya laku lagi. Di sana ada yang mau. Jadi double dapat duit lagi. Woi, lagi girang banget ya. Iya. Lagi girang apa katanya? Ini abang rumahnya tenang amat ini. Tenang apa? Tenang apa? Kan anak kita dibawain duit. Lah iya. Abang udah terima duitnya. Lah iya, kapan lu juga udah ngikut makan? Tapi ini anak kita kemana? Kagak ada di rumah. Ri, soal itu mah lu mau jangan pakai bingung-bingung. Yang mau bingung juga nanti ono besan yang bingung perempuannya kagak. Deh bang, saya mau bukannya gila lo kagak bisa tidur bang semalam-malaman. Lo perempuan teradahan tiba soal begitu nggak bisa tidur. Lo boleh jadi nanti kalau bakal mantu datang kemari, bakal ngantennya bakal bininya kagak ada. Apa kita mau kata coba? Deh, ini bakal anak kita dapat lagi lelaki atau insinyur atau produser. Jadi dari besan tadi kita dapat duit, nanti dia dapat lagi duit sama laki yang baru. Nah, jadi goblok lo. Lah, abang mah jadi kagak dipikirin itu duit orang ya bang. Gue gila mikirin duit. Lah kawan itu duit udah dibawain bang, masa anak kita disuruh kawin lagi sama orang, itu duitnya itu dikemanain? Emang kita minta itu duit, kapan dia yang bawain, dia senang sama anak kita. Lah. Tapi anak kitanya? Lah, yang apa? Anak kita kagak ada. Ya taruhnya kagak, emang yang apa lah duit yang udah habis cuma berapa rumah kita. Nanti umpamanya dia kemari datang, anak kita kagak, abang bisa jawab bagaimana coba? Pokoknya begini Ri, lu jadi orang perempuan. Ngapa? Tenang-tenang aja Ri. Tenang bagaimana kalau abang susah apa? Ilokan sekali nggak ikut susah. Tawa. Nah, lu susah masa gua susah juga. Lah. Ini pokoknya begini, semala ini duit yang ada gua mau beliin perabotan Ri. Perabotan? Nah iya. Perabotan apa bang? Ini kan kesenian lagi ada kemajuan. Kesenian? Iya. Terus? Lu, gua mau beliin perabotan. Perabotan topeng apa perabotan orkes? Enggak, ini yang dimaksud ini dangdut Ri. Oh, dangdut. Lu bisa nyanyi dangdut nggak? Kalau kira-kira bisa, nanti lu gua terekam. Diterekam bagaimana bang? Ini diambil suara lu, Ri. Diambil suara lu, napas lu, ambekan lu diambil. Ah. Diterekam diambil ambekan? Lah iya, nah, suaranya dimasukin lu. Itu mah bukan diterekam bang namanya, direkam. Iya yang di stadio. Agak-agak kuno. Di stadio. Bukan di stadio bang. Di apa namanya? Ada juga yang setahu mah di stadio. Setahu lah. Stadio tadi. Sebab kan gua tahu kan tempat rekaman banyak sekarang mah di kota, kali aja kita dapat rekaman Ri. Kira-kira di mana-mana tuh yang abang tahu tempat rekaman? Rekaman di situ juga ada, kapan di Pliut. Apa namanya? Pliut. Sana yang dekat lelangan ikan. Oh, yang ono Jakarta. Iya. Fluid. Hah? Fluid. Fluid. Iya, Pliut.